Ӕмӕ та ногӕй нӕ уӕлахиздзауы тыххӕй. Дунеон чемпион боксӕй профессионалты хсӕн IBF ӕмӕ WBA верситӕм гӕсгӕ Гасситы Мурат фембӕлд абон журналисттимӕ. Боны фӕткы уыд алыхуызон фарстатӕ. Уӕлахизы фӕстӕ Муратмӕ цы ӕнкъарӕнтӕ уыд, куыд цӕттӕ кӕны йӕхи финалмӕ, цавӕр хӕстӕ сӕвӕры хӕсты размӕ. Спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ йе стырдӕр ныфс йӕ бинонтӕ сты, йӕ мад ӕмӕ йӕ хистӕр ӕфсымӕр. Разӕнгарддӕр ӕй уыдон кӕнынц. Журналистты ма фӕндыд базонын финалы кӕимӕ фембӕлдзӕн Александр Усиккӕй тӕрсы ӕви нӕ ӕмӕ йӕм йӕхи куыд цӕттӕ кӕны, уый. Ирыстойнаг боксер загъта, нырма йӕ бинонтимӕ кӕй улӕфы. Дарддӕр та йӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ ацӕудзӕн Калифорнимӕ. Уым тренировкӕ кӕны ӕртӕ азы дӕргъы. Александр Усиккӕй нӕ тӕрсы, рагӕй йын кӕсы йӕ тохтӕм. Спаррингтӕ кӕндзӕн уый хуызы чи хӕцы, ахӕм боксеримӕ. Мураты уырны, кӕй йыл фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, финал иуӕндӕсӕм майы кӕй ацӕудзӕн Саудовский Аравийы. Бынатӕн ма йӕ бон аивын у. Мураты командӕмӕ Уӕрӕсейы боксы федерацийы фӕнды чемпионат нӕхи бӕстӕйы саразын. Для меня также нет. Мӕнӕн уӕлдай нӕу, кӕм хӕцон боксӕй уый, Уӕрӕсейы уа, Америкӕйы, Европӕйы, уӕдӕ мӕй дӕр уӕд. Ӕрмӕстдӕр хъӕуы, цӕмӕй кӕимӕ хӕцон, уый уа. Мӕ фарсмӕ та мӕ бинонтӕ куыд лӕууой, афтӕ, ӕндӕр ницы. Мураты ма афарстой юниор дӕр Тикосӕн йӕ чемпионы ронбаст цӕмӕн радта, зӕгъгӕ. Интернеты хыз уыцы цау рафысын кодта. Мураты ныхӕстӕм гӕсгӕ вазыгджындӕр ын у, кӕй рамбылдта, уый. Пресс-конференцийы ма ӕрныхас кодтой боксеры фидӕны пълӕнттыл. Мураты фӕнды Мурат фӕнд кӕны ӕппӕты стырдӕр уӕзы хӕцын, фӕлӕ уал ныртӕккӕ йӕ хъуыдытӕ баст сты ӕрмӕстдӕр финалимӕ. Фембӕлды ма архайдта нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Бӕройты Хасан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы уӕлахиз нӕ адӕмы баиу кодта. Цал ӕмӕ цал лӕппуйы разӕнгард кӕны Мураты хъӕбатырдзинад, кӕй рамбылдта, уый та. Ныр сывӕллӕтты иууылдӕр фӕнды боксӕй хӕцын. Махӕн та уый сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ сӕхи спортырдӕм ӕлвасой. Ӕмӕ кӕд Мураты хуызӕн кӕмдӕрты афтӕ ӕнтыстджын нӕ уыдзысты, уӕддӕр спортӕй архайдзысты ӕмӕ ӕнӕниз уыдзысты.